Ini kabelnya nggak dibungkus, ini bahaya kalau. Emang ini masalah apaan sih? Koslet. Wah, Koslet pasti kalau dari listrik. Ya koslet memang koslet, cuman yang koslet janda sama duda. Tuh, enak. Tapi gua yang makan korban mah banyak Berarti kurang ini. Teliti. Wah, ini bukan kurang teliti, emang bukan masalah kebakaran, bukan. Itu RT barusan ngetok-ngetok pintu gua di sono. Ini masalahnya Ibu Eti. Ini dia nih pisang goreng baru makan. Gua kira lu nggak datang lagi, Ti. Titi salah duduk, Ti. Biarin aja deh, nggak apa-apa. Kenapa? Mak, tadi kenapa saya bejek-bejek mau aja? Enggak, emak juga pikiran emak kali lagi mau ngerepe-ngerepe gitu mah diem aja antang. Waduh. Dasar. Ti, sini pindah. Biar aja deh, Mak. Eh, gua mokal, Ti, mokal. Pakai pindah-pindah segala, udah aja di situ. Tadi mau kosong itu, daripada itu perek mendingan gua isi. Anteng aja kenapa? Eh, gua kira mak lu. Bukan, nenek. Duitnya pulangin dulu. Hah? Dicobain dong, Bang. Karen, Bang. Bang. Iya. Ya, cobain. Cobain. Kalau gitu, karena saya bakal jadi tuan rumah, kita kan bakal jadi keluarga, kita makan rame-rame. Ah, baru makan. Papi dulu, papi dulu, papi. Tuh, Ti, lu mau cari lakinya bagaimana lagi? Makan aja pengennya bareng. Yuk, kita suruh. Gua habis goreng, Ti. Udah deh, biarin, Bang. Ini masih banyak. Gitu ya. Bareng potong, Ti. Itu namanya tanahnya Ini cinta. buat Eti ntar nih. Nih, Nah, ini buat Mama. Ambil. Suapin aturan dong anaknya. Oh, anak, waduh. Wah, udah ngebet banget. Ya, itu kan kita semua ini terserah sama Tuhan. Mak. Ini enggak? Ya ampun. Bang, maaf ya mau sembahyang Isya dulu udah malam nih. Lu belum sholat? Iya, bentar ya. Aduh. Eh, Mat, lu juga. Ayo bangun. Papi, Sholat dulu, ayo. Gampang deh, gampang. Emak udah. Ntar, mau udah tadi. Ayo, Ntar habis sholat sholat lagi, Mak. kita sholat dulu ya, Bang ya. Ayo dong dimakan deh. Ini sini yang tadi, Pi. Udah pegang, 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 pegang. Bercanda kok tadi. Terima kasih, Pi ya. Ah, ah. Buat jajan. Boleh lagi. Ini boleh kena. Boleh. Mana lagi ya? Naruhnya. Kan naruhnya di sini. Ya, Pak RT, biasanya di ada gini hari nih ada di pos ronda. Ada bagus saya cari kemari. Maaf, apa sih lu gua? Saya jadi ketemu. Begini, saya mau laporan. Orang jalan-jalan ngelancong ke rumah Bu Eti sampai gini hari udah mampir 11.30 belum juga pulang. Bayangin. Kalau saya kagak laporan, apa jadinya kamu kita bakalnya? Ini gua lagi cari bukunya. Bukannya buku. Pak, bukannya buku, bukannya buku. Rumah Ibu Eti ada orang lancong sampai 11.30 belum bubar. Si Mamat udah kagak ada. Emaknya udah pada tidur. Lu berdua coba bayangin. Kalau kita antepin aja, ini lama-lama bisa ngumpul kebo dia Pak RT. Waduh, bahaya dong. Lah makanya. Jadi berapa rumah udah kebakarannya? Bah! Serumah itu doang. Baru serumah. Baru itu doang. Nah, Eh. Emang kemana sih dia? Kebakaran nih. Mana? Wah. Gimana, Pak? Gimana? Ini. Ini ngapa? Ini warganya nggak patuh. Nah kalau udah jadi begini baru lapor kemari. Lah emang apa? Makanya sering gua kontrol ke kampung mesen sama warga. Hei semuanya warga kamu bengek. Tolong kompor tuh kalau mau dimatiin dikecilin dulu. Jangan jadi kebahaya. Kalau saya mau udah begitu mah. Udah dikecilin, udah diapain? Kalau mau tidur kompor makanya lihat dulu. Kalau tidak, ini pasti ada yang nyolong kabel, ngambil setrum. Ini kabelnya nggak dibungkus, ini bahaya. Kalau Emang ini masalah apaan sih? Koslet. Wah. Koslet. Pasti kalau dari listrik. Ya koslet memang koslet, cuman yang koslet janda sama duda. Tuh, enak. Tapi gua yang makan korban mah banyak Berarti kurang ini. teliti. Ini bukan kurang teliti, emang bukan masalah kebakaran, bukan. Itu RT barusan ngetok-ngetok pintu gua di sono. Ini masalahnya Ibu Eti udah jam 11.30 masih ngobrol sama duda. Lah, yang kebakaran siapa? Lah yang kebakaran siapa emang? Ayo udah berapa rumah sekarang? Serumah baru. Tuh, cengal lu. Tiga rumah. Tiga rumah, tiga rumah. Serumah juga Ibu Eti doang. Jadi lu laporan sama Pak RT barusan soal ada janda. Bapak RT-nya budak, orang kata ada janda sama duda daripada ngobrol udah sama jam 11.30, dia kata kebakaran. Ini ngapa sih Pak RT lagi? Gua rasa begini, aduh. Itu kamu tapi dong. Ini mesti cepet-cepet kan nih. Sama. Ini Pak RT ngapa sih? Kalau orang laporan belum jelas udah digetok aja pintu. Emang ini bukan soal kebakaran. Lah bukan kebakaran nih, soal janda sama duda. Pada ngobrol, kemingin lama makin malam. Kan hawanya dingin. Oh, tahan gue. Lah coba kalau setrum naik. Ginari bindeng. Apa RT? Lu. Ini Pak Ojek dari mana sih emang? Gue lagi di WC, Rin. Dia ketok, mari, mari, mari. Bang, cepetan keluar. Ada orang bakaran. Gue lompatnya beberapa meter tuh. Coba. Bagus ke pintu. Jadi bukan soal kebakaran. Ibu Eti, coba bayangin kalau Bapak RT sama Bapak Hansip, ini orang diem begitu aja, lama-lama nanti kalau berbuat nggak baik, siapa yang jelek? Ini cepet-cepet Bang Wir. Lah, menyemprot apa? Orang pacaran disemprot. Kita habisin semua. Lah ngabisin bagaimana orang pacaran? Pak RT, bukannya kebakaran. Ini bukannya kebakaran. Ibu Eti sama Duda lagi pada ngobrol. Mingin lama, mingin malam, hawa dingin lah, coba nanti kalau dia berbuat maksiat. Eti. Gimana coba? Eti. Iya, Mengapa Eti? ngobrol sama Duda. Kebakaran apanya Eti? Palanya angus. Ya ilah. Ini udah kepel gagu lagi. Nah, Eti pacaran. iya. Udah jam berapa ini? Apaan nih? Jalan. Ini apaan sih? Apaan? Udah tua-tua bukan kuburan dipikirin. Ini kok jadi begini? Dua-duanya sebelah ini, anak sebelah. Iya. Apaan? Saya kagak salah, Pak. Oh, kenapa, Pak? Maling, maling, maling. Bangun! Jangan bercanda dong, Li. Pak, maaf sih nggak ngapa-ngapain, Pak. Ini jambrang-jembreng begini. Lo jangan bercanda dong. Tolong bukain dong, Nek. Tolong bukain. Silakan duduk, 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 duduk. Apa? Pokoknya ini mah udah nggak bisa kemana-mana, Pak. Nggak ngapa-ngapain kan? Silakan Pak RT langsungkan. Pak, Silakan Pak RT tanya sampai selesai urusan ini. Ini kita yang tinggal diam nih. Lah, apa disuruh? Pak ini, Pak. Boleh. Bisanya begini bagaimana? Lah, Dia belum lama nyampe. Tapi bukan ini. Ya. Apa lo ketawa? Mau diobatin ini saya. Udah obatin apa? Diobatin supaya jangan begini, pipi saya turun. Udah tua masih bohong aja ya. Lu jangan ngomong apa-apa kan ini soalnya dari lu juga ini. Lah, jadi bagaimana gue ya sih? lu janji. Aduh. Gimana kewajiban gue tugas? Lu banyak makan duit dari dia lu ya. Duit apa sih? Oh. Salah tangkep, Li. Nih tuh, Pak RT saya kan ngebohong ngomong saya lah. Ini membikin adalah kotor kampung. Tapi saya nggak senang kecuali saya nyolong. Nah itu saya boleh diginiin. Bu Nori, yang namanya orang laki sama perempuan kalau udah belum terkurung nikah, udah liwat daripada malam masih ngobrol begini, tentu ada apa-apanya. Daripada Ibu Nori begini, mending-mendingan juga. Tapi Kalau jangan begini caranya, Jadi saya digerebek nih. berbuat atau tidak berbuat, kalau udah begini anggapan kita adalah berbuat. Berbuat. Daripada bikin kotor kampung. Nah, Lah saya boleh diperiksa kalau saya berbuat apa-apa. ini Lah, bikin sialnya ini 40 rumah ini. Tapi iya kalau saya berbuat, tapi kan enggak, Pak. Udah, ini begini kita adilin yang seadil-adilnya. Ya kalau gitu kita bawa aja Pak RT. Ah, mendingan kita bawa. Ya. Ini Sekarang gini, Bu. Bu, Ibu ngaku aja dah. Udah ngerasain diapain? Agak. Belum, dari sini sana. Ini biar dia apa-apain kita nggak ngapa-ngapain. lagi juga untung Bu Nori. Untungnya apa Ibu Nori daripada Nah, lama Jadi janda, mendingan juga kalau ada yang mau mah udah aja. Apa mau dibuat tangan, apa Si mau Eti mana sih si Eti? Udah, mendingan bawa aja ke Eti udah. Ini nggak sangka, lu kan pada waktu itu nyaloinnya menyaloin Seti. Ya, ya jangan buka di sini ngapa sih? Emang, ah, ini nyaloin emang ini. Oh, ya, bang tunjuk. Oh, ya, kita Agarnya tadinya kan Ayo, jangan ikut aja. Di kantor. Ayo.